Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya sanak-sanak di kampung maupun di tanah rantau pada sore hari ini? Kita sedang menyaksikan pertandingan layang-layang di Tanah Sirah, Aztec, Lumbuk, Kota Padang, di mana pada sore hari ini ronde pertama adalah mencari pemenang atau pemecah rekor dari pertandingan yang jumlahnya empat kali siram. Karena belakangan ini Kota Padang sering diguyur hujan pada sore hari, sehingga layang-layang pertandingan sering gugur. Oke lah, dunsanak, mari kita ikuti pertandingan layang-layang sore hari ini. Ronde pertama di Tanah Sirah yang ramai layang-layang naik, ada sekitar 44 buah layang-layang. Ya. Waktu tambin tinggal 3 menit. Di belakang kita saksikan suhu-suhu layang-layang dari Kota Padang sedang asik bermain dengan benang layang-layang dan mengolah layang-layang supaya terus tagak tali, dunsanak. Layang-layang posisinya pada saat sekarang sudah. Oke, dunsanak, di langit Tanah Sirah sudah ramai layang-layang yang menari-nari. Layang-layang cepat meluncur ke depan karena angin sangat mendukung untuk memacu layang untuk lebih tinggi. Yo, agiah tadi dah. Ya, Marlboro Country meluncur. Agak talambek saketek, sanak. Ya, amunisi celek api ada dua buah. Pada sore hari ini mencari peserta terbaik dari 44 layang-layang, empat kali siram. Hadiahnya cukup besar. Oke, sanak, simak terus sampai akhir video dari Ajo Kreatif bertanding layang-layang. Apakah pada hari ini berhasil untuk memecahkan rekor empat kali siram di Tanah Sirah, Kalumbuk, Aztec, Kuranji, Kota Padang, Sumatera Barat, Indonesia. Pukul 4 lewat sedikit waktu Tanah Sirah. Layang murai kuning dongker sudah meluncur. Kondisi cuaca dan angin pada sore hari ini cukup mendukung untuk bertanding layang-layang. Kaluang hitam. Sanjato Da Beni. Yo, jan sampai ilang lo. Layang kaluang. Ijau, itam, mato merah, berang mah. Heh. Ai kareh mah. Mantap, kita anjuangkan lagi sanak, layang kaluang wah, mato merah mah. Yo, agak talambek naiak layang kaluang ko sanak ah. Apakah bisa nanti menembus tiga besar dari 44 layang-layang yang sudah naik? Ya, yang juga barusan naik adalah yang Jando Tandan Putih sama Dongker Tandan Ampera. Nah, satu lagi yang masih randah, Putiah Tariang Tandan Ampera. Sama yang Kuak Pacah, hitam merah. Ya, masuk waktu cadangan 15 menit. Layang-layang sudah kecil-kecil, dunsanak. Ya, sudah menghabiskan benang sekitar satu klosan. Nah, iko sanak yang berjiwa muda. Angkek layang tu, angkek, angkek. Layang-layang Cinanduang sanak. Mau naik. Ya, berhasil. Ada ikan Cinanduang sanak. Ikan Cinanduang ada di Tanah Sirah. Ya, layang-layang masuk ke dalam air. Eh, celek eh. Suka celek ni, lupa celek lah. Bajo. Oi. Topik tu kini ada orang buat dia lambat. Banyak tandiang. Oi, ada game itu. Dah 6 menit, pocong lu naiak deh, ah. Bisa. Lari, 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 lari. Oke, jos. Pocong yang tidak menyeramkan ini sanak, dari Tanah Sirah. Nah, ko sopir Marlboro Menthol sanak ah. Komen-komen jo. Sapo lah dah. Sudah mencapai ketinggian 80 derajat. Ya, sekitar 80 derajat, sebentar lagi waktu masuk Tambin. Kita saksikan di belakang panitia sedang bersiap-siap mengatur posisi dari kayu apit ke arah angin pada sore hari ini ke timur. Jadi, angin yang mendukung untuk pertandingan. Ya, ini fan-fan Free Fire, bocah-bocah Free Fire ya pada sore hari ini. Nah, ini masternya ya. Oke, kita lanjut ke belakang, kita suruh saksikan. Nah, ini dia bocah Free Fire yang sering joget-joget. Ya, ini Toot namanya nih. Toot. Abdul alias Abdul ya. Jo, ini keluar aja. Ya, diproses lo, dimasak lo. Nah, ini di sana. Alah mulai mamuluik banang layang supayo layang-layang bisa tagak tali. Tagak tali. Ya, sistem pertandingan layang-layang. Akan berlanjut kalau tidak. Main bebas di sana. Bebas, main bebas. Manang di ateh, tasabuik nomor dapek langsuang tabanas. Sekitar 3 jutaan rupiah lebih. Hihi. Untuk juara satu. Bang, bang punya masuk je, ah. Ya, diguluang tali banangnyo sanak sampai tagak tali layang tu di ateh kaniang, di ateh kapalo. Kalau bisa tabang ka balakang. Alah mulai basawo-sawo. Alah semakin panas suasana sore hari ini sanak. Ya, digiliang tadi. Bocah Free Fire ni, Bos. Badampuang-dampuang nyo jadi dado tu, badampuang-dampuang ngok mah. Mudah-mudahan pada sore hari ini berhasil membawa hadiah pulang tanding layang empat kali siram. Tabanas. Tabanas yang sudah disiapkan oleh panitia. Inilah adalah panitia. Alah, basawo sanak ah. Ah, yang model ko lah sanak, kalau lah rami ko ah. Banang ko acok basawo ah. Katiko mamuluik ko di sanak ah, mamuluik tagak layang, tagak tali ko. Ah, iko nan seru. Agiah taruih tu. Cari api, buat api. Buat api. Lanjut, lanjut. Basawo dipanggia namo e, disabuik namo e, bia basobok, dipelokan banang e, elok-elok. Ya. Ado juo yang pusik banang sanak. Ah, alah balari di sanak. Diituang ka-10 kayu api dipasang. Nan talek masuak api, banangnyo tingga. Ada yang. Oh, layang-layang baserak-serak di sana. Di posisi di belakang api. Layang banyak yang mati. Capek dia. Ada layang merah dan hijau. Ada hijau sompeng. Hijau sompeng ni hidup kayak di sana. Ah, ini dia yang oren. Ah, doker. Ya, akhirnya pertandingan pada sore hari ini, layang-layang oren rekor meraih empat kali siram. Dengan kondisi angin tadi di atas kurang, sehingga layang-layang banyak yang menampik.